Diwrnod Heddwch Rhyngwladol a diwrnod Coffa Waldo. Faint ohonoch chi aeth ar wyliau eleni? Neu efallai am ddiwrnod I ryw gwahanol, anghyfarwydd. Tybed yn aeth satnaf neu Google Maps ei helpu, mae Google Maps yn dangos pobl hewl, cae, afon, môr a phont I chi. Pontydd. Gadewch ni oedi am eiliad I ystyried pontydd. A groeswch chi bont dros yr haf? Pont o Ysgol Cymru efallai wrth dychwelyd I Gymru? Neu'r pont yn Bryn Ferry? Pwrpas pont yw cysylltu dau le ble mae rwystyr rhyngddynt. Y nod yw dod â dau le yn agosach at ei gilydd. A dyna yw pwrpas diwrnod heddwch Rhyngwladol, dod â gwledydd yn agosach at ei gilydd, ceisio un o'r pobl yn hytrach na gwanu. Dydd Sadwrn, yr 11 o Fedi, yw diwrnod heddwch Rhyngwladol eleni. Cofnodwyd y diwrnod yn wreiddiol fel dydd heddwch Rhyngwladol gan y Cenhedloedd Unedig yn 1981, a dyma ni dros 20 mlynedd yn ddiweddarach yn dal I alw am heddwch. Thema swyddogol y diwrnod eleni yw meithrin diwylliant o heddwch. Yn Saesneg, cultivating a culture of peace. Mewn geiriau eraill, creu, adeiladu a datblygu diwylliant o heddwch a chydig fel y broses o godi bont. Tua'r un adeg, sydd Medi 20 mae diwrnod Coffa Waldo. Ganed Waldo ar Fedi 20 1904, a bu farw yn 1971. Roedd Waldo'n fardd enwog aeth yn dymuno gweld mwy o heddwch a brawdoliaeth yn y byd. Roedd e'n grac bod arweinwyr gwledydd yn camddefnyddio ei pŵer. Mae ganddo gerdd enwog o'r enw Pa beth yw dyn, ac un dyfyniad o'r gerdd honno yw Beth yw trefnu teyrnas? Crefft sydd eto'n crop iawn. Go Bryn y byddai Waldo yn hapus a chyflwr y byd heddiw, ac mae'n siŵr y byddai'n feirniadol o arweinydd sawl gwlad. Meddyliwn am Wcrain, ble mae dros 10,000 o bobl cyffredin wedi marw ers i'r rhyfel ddechrau yn 2022. Meddyliwn am Sudan, ble mae dros 5 miliwn o blant wedi gorfod gadael eu cartrefi ers Ebrill 2023. Meddyliwn am Gaza, ble mae dros 20,000 o Balestiniaid wedi colli eu bywydau yn y flwyddyn diwethaf. Cofion erai Desmond Tutu. In a fragile and crowded world, we can only survive together. We can truly be free only together. We can be human only together. Yn 2024, diolchwn wrth gwrs am bontydd sydd eisoes yn bodoli, am fudiadau sy'n cynnig cymorth I wledydd fel Wcrain, Gaza a Sudan, megis UNICEF, y Lusau Nachaf y Plant a'r Groes Goch. Ond, sylweddolwn taw hyn sydd angen yw codi mwy o bontydd, mwy o undod, o gydweithio, o heddwch sydd angen, a llai o wrthdaro, o ryfela, o ddioddef. Allwn ni fel unigolion ddim adeiladu pontydd rhwng gwledydd ar ein pennau ein hunain, ond gallwn gydweithio I adeiladu pontydd. Gallwn alw am heddwch ac estyn llaw.